Peb ua neej nyob muab xav xav los txog mas tu siab kawg. Ua li cas thaum ub tseem ua neej nyob ib tug phooj ib tug ywg twb tsis hais cov sab nraud, hais kiag cov hauv tsev xwb. Lawv niam tsis tuaj saib yus, niam hu xov tooj los twb tsis hu. Tab sis ua cas thaum yus tuag kiag lawm mas tsis hais tus nyob deb nyob ze, niam tuaj saib yus, niam tuaj quaj, niam tuaj plhws yus. Ua cas thaum yus tseem ua neej nyob es nyob ze ze xwb los twb tsis tuaj sib ntsib ib zaug, nyob deb deb xwb los ntev ntev mam hu xov tooj ib zaug. Es ua li cas thaum yus txoj sia tu kiag lawm xwb es yus thiaj li muaj nuj nqis rau lub sij hawm ntawd xwb os lawv.